Tere! Minu nimi on Einar Kuusk, ma olen filmitegija ja näitleja. Ma mängisin BBC sarjas The Capture. Bus arrival in 90 seconds. Sir? Camera one. Expecting somebody, Frank? Eesti filmis Ameerika suvi. You're selling something? Yeah, I'm selling comic books. Oh, we're not interested. Wait, did you guys talk about it? Filmist The 16th Episode ja tegin postapokalüptilise ulmelühifilmi The Most Beautiful Day. Ma sain hiljuti valmis oma esimese täispika filmissenaariumi nimega The Regression, milleks on siis horrorfilm, psühholoogiline horrorfilm. Ja ma tegin selle hooandja kampaani, et koguda raha enda järgmiseks lühifilmiks, milleks on siis horrorfilm nimega Uks või inglise keeles The Door. Ja ma tahan seda lühifilmi kasutada, et nii-öelda pitchida või tõestada potentsiaalsetele investoritele, produtsentidele, et ma olen võimeline seda täispika horrorfilmi, mis ma kirjutasin tegema. Horrorfilm Uks räägib ühest naisest, kes leiab enda korteris peidetud ukse või luugi, mis viib linna alla maalustesse tunnelitesse. Ja ta läheb seda avastama. Ma rohkem ei saa sellest lühifilmist rääkida, sest see on ainult 5 minutit pikk. Selles lühifilmis mängib väga andekas Taani näitleja Laura Hancock. Det skulle være mig, der er ved at blive fanget sindssygt. Alle det her julefrokost, eller hvad fanden det her, det er. Det skulle da ikke mig, forældre. Det må jeg gerne ikke mere. Lühifilmi eelarveks on umbes 5-6000 eurot. Ma panen kindlasti enda isikliku raha ka siia projekti, siis kui me jõuame hoondes eesmärgini. Ja kui te tahate teada, kuhu see raha täpselt läheb, siis lugege hoondja kampaaniat, seal on kõik kirjas. Ja kindlasti vaadake ka auhindu, mida te saate, kui te toetate seda projekti. Filmi lavastan ja produtseerin mina ja filmime seda Eestis. Siis kui film valmis saab, saadame kõigepealt teile hoondjatele privaatse lingi ja siis läheb film festivalidele. Aitäh teile teie aja eest seda lühifilmi projekti toetades, toetate ka minu esimest täispika horrorfilmi The Regression. Palun jagage seda kampaaniat enda sotsiaalmeedias, näidaks seda enda perele, enda sõpradele, kellel meeldivad horrorfilmid. Ja igasugune toetus on teretulnud, ärge mõelge, et ei ole. Isegi 1 euro aitab meid lähemale siis vajaliku eesmärgini siin hooandes. Nii et isegi see 1 euro on väga suur asi ja olen väga tänulik selle eest. Ja lõpetuseks tahaks tänada ka hooandjat, et lõite sellise portaaliga eestlastele, kus iseseisvad loojad ja ettevõtjad saavad enda projektidele rahastust, kui nad kuskilt mujalt seda võib-olla ei saa. Jah, aitäh teile!